Sekara akita adadalab roo beka. Lazima dunia. Tapifikira roo kosong dan kami jawapa. Setela meditasi ni bahagia. Perijela inaweza ole bermula. Tere hea vaataja. Toots olen. Tahan teile täna rääkida mängust, mille pealkiri on From Dust. Ja selle rääkimise ehitan üles natukene teistmoodi, kui olen siiani arvustused üles ehitanud. Ehk siis räägin video esimeses pooles, kuidas mulle see mäng tundus, mida head, mida halba selle juures nägin, mis mänguga üldse tegi on, tegu on. Ja teises pooles siis räägin ja näitan seda, kuidas selle mängu mängimine käis ja räägin natukene juurde, mida siis tegin, ehk siis tegu pigem sellise post-kommentaariga. Ja miks ma seda niipidi teen, on põhjus selles, et mäng on niivõrd eriline lausa omamoodi žaanr, ehk siis žaanriks nimetatud code mode'i, sandboxi, ehk siis sisuliselt mängid sa mängus jumalat ja suhteliselt keeruline on ilma näitamata ja sellise otsese kommenteerimiseta selgitada, mis selles mängus toimub ja mida siin siis tegema peab. Mängumõud sai siis nüüd ära öeldud Code Game välja antud mäng siis 2011. Aasta suvel sügisel Windowsi peale ehk siis PC peale, millel ka mina seda mängu mängisin ja tänase päeva esimeses pooles ka siis lõpuni jõudsin ja tulnud mäng välja ka siis PlayStationi peale ja Xboxi peale. Ja hetkel Steamis, kes tahab endale muretseda, siis maksab ta 15 euri, kas ta tasub muretsemist sellest K2 sõnaga natuke edaspidi. Nagu öeldud, tegu siis nii nimetatud jumala mängimisega. Noh, tegelikult kui algusvideost vaatasite, siis nägite ka seda, et päris jumalaga siiski tegu ei ole. Pigem on su nimeks või nimetuseks Breath ja sa oled tegelikult hoopis tekitatud suguaru poolt, kes sind siis välja manas, nagu päris alguses siis ka näha oli. Ja sisuliselt oled siis selline kuidas siis öelda, suguaru poolt manatud jõud või noh, ütleme siis nimetame jumalaks, on veidi lihtsam, kelle või mille eesmärgiks on siis kontrollida erinevaid loodusjõude ja tagada siis see, et suguaru liikmed saaksid areneda, püsiksid elus ja loodusjõud neid maha ei tapaks. Loodusjõude nagu hetkel ka ekraanil kas või näete või päris alguses pigem nägite kas või vesi tsunami näol, näitasin ära kaks lõiku, kus siis õnnestusin ja ebaõnnestusin, ehk siis tsunami, kus uhus mu küla üle ja kus ta ei ohunud, ehk siis ühel juhul jõudsin tekitada külale sellise kaitsemehanismi, ehk siis šamaan õppis ära vee vastase spelli, teisel juhul või esimesel juhul pigem jah, siis see ei õnnestunud, teisel juhul see siis õnnestus ja vastavalt oli siis tulemuseks ka siis see, et kas siis küla jäi alles või oli tagajärg see, et küla lagunes ära. Veel saab siin loomulikult peale vee manipuleerida ka pinnasega või siis liivaga, kuidas seda keegi nimetab, tekitades siis pinnast ja üle, mille abil saab siis suguaru liikmetele tekitada teesid, vett, laavasse, kuhu iganes, et nad saaksid järgmise punktini. Mängu üldine eesmärk on ka veel mainimata. Kui näete, siis ekraanil praegu ka on sellised kolm valge ringi sees nii nimetatud tootemid, ehk siis tegelikult oli igas levelis teatud ports tootemid ja eesmärk oli siis kõik suguaru liikmed juhatada nende tootemite juurde, tekitada sinna külad ja see läbi siis avada siis selline järgmine portal, millega siis sai järgmisesse raskustasemesse.
liivast rääkisin, laavast rääkisin, veest rääkisin, olemas ka sellised asjad nagu puud siin mängus, ehk siis sellised eri tüübid, ehk siis üks on veepuu ja teine oli siis tulepuu, kolmas selline plahvatav puu, no plahvatavaid puid on ka käesolevas levelis näha sellised munakad, millega ma kaljut õhku lasen, veepuudega sai siis nagu nimigi ütleb vett tekitada ja tulepuudega siis sai asju põlema panna või siis neid veepuid katki teha. Igal ühel oli oma selline kasutuskoht ja eesmärk. Ja loomulikult suurimad vaenlased on sul siin mängu jooksul siis nii üleujutused, tulekahjud kui laava siis selline voolamine otse külasse sisse, mis siis no, peaks olema tegelikult karmim versioon tulekahjust. Mängu juures on kindlasti hea asi see, et kui ka alguses tähele panite, mängu on sisse toodud selline oma keel, ehk siis on natuke vaeva nähtud, küll seda keele osa nüüd nii väga palju ei ole jutu osa, aga ikkagi selline rõõmus ära tundmine, et oma keel on sisse toodud. Maastik muutub aja jooksul, ehk siis mida kauem sa mängu mängid, mida pikemalt sa levelid teed, siis muutub ka maastik ise. Lisaks sellel, nagu näete, siis praegu ekraanil proovin siis ka ise maastika muuta, ehk siis viimast sellist tootemid kätte saada ja suunan siis vee ümber ja panen siis äravoolu teisest kohast kinni kasutades selleks laavat. Mängu raskustaseme kohta rääkides, raskustaset valida ei saa, aga lõpulevelites, praegu jooksev level on kuskil siuke keskmine või pigem natuke isegi lõpupoole, aga lõpulevelites läheb mäng ikkagi väga raskeks, väga raske on ta eelviimases levelis, kus siis suguaru liikmed on arvanud, et hirmus hea idee on teha oma pesa või siis ütleme asulat vanasse vulkaani kraatrisse ja loomulikult saavad nad siis autasuks rõõmsalt igasuguseid laavapurskeid, maanihkeid, üleujutusi, torme, kõike mida vähegi saab, nii et tegutsemine peab olema seal väga kiire, päris mitu korda ikkagi ei saanud ma selle leveliga hakkama, aga lõpuks siiski õnnestus. Positiivse külje alt võib kindlasti välja tuua selle, et tegu on väga, väga unikaalse mängustiiliga. Ma ei oska ausatades ühtige mängusi kõrvale tuua, mis oleks päris sarnane. Jah, sellist majandamise mänge või strateega mänge on teisigi, kuid päris sellist nagu on From Dust ei oska välja tuua. Ja selle eest loomulikult loojate ees müts maha, et väga ilus asi on välja mõeldud. Mis väga ei meeldinud oli see, et levelite, mäng oli üles ehitud niimoodi, et levelite kiiresti tegemine oli eelistatud. Ja mis seal salata, mina nagu tahaksin tavaliselt teha niimoodi, et ma teen midagi korralikult ja timmin ja vaatan erinevate nurkadalt, kuidas asi areneb, aga kui tegid kiiresti, siis mäng eelistas seda pigem. Ja mulle see nagu väga-väga ei meeldinud. Graafiku kohta ütleks, et isegi 2013. aastal on see graafika täiesti ilus, eriti kui mängu lähedalt vaadata, samas ega sellele graafikale tagumistes leveltes jällegi, kus on kiire-kiire, väga rõhku ei saanud vanna, et tuli lihtsalt tegutseda ja hoolitseda, et rahvas elus püsiks. Ja story muidugi on selline tavaline, ei midagi erilist, et natuke selgitab jälle, et siin on need üleujutused, et siin levelis on laava, siin on sellised asjad, no ei hullu. Ja uuesti mängimise kohta võiks siis öelda nii palju, et tegelikult isegi täiesti selline mäng, mida kannatab mängida nii mõnigi kord uuesti, kellel selle jaoks muidugi huvi on. Minu tavaliselt huvi seetõttu kaob, et ma olen juba näinud, mis on nagu lõptulemus, aga kuna maastik muutub pidevalt ja olukordi saad sa lahendada teistmoodi, siis juke replay value on täiesti olemas. Kulus mängimiseks mul cirka 10 tundi, kokku on 13 levelit ja
kindlasti läks tagumiste levelite peale oluliselt rohkem aega ja usun, et kui nüüd uuesti mängima hakata või kui ma mängiks seda uuesti, saaksime oluliselt kiiremini sellega hakkama. Ja mängule annan omalt poolt siis hindeks 7.10. Eriti, no ütleme, hinne on kõrge eriti just see tõttu, et tegu on unikaalse mängustiiliga ja unikaalsete võimete kasutamisega, nagu praegugi näha, siis ma Jellify Water, selline võime oli mul olemas tänu ühele tootamile, ehk siis muutsin vee selliseks, noh, jelliks, tahkeks või tarretiseks või kuidas siis öelda, sain seda ignoreerida ja sellest ka siis läbi minna, ehk siis ta ei voolanud. Võimed oli ka teisi, ehk siis siuke must auk, millega said näiteks ära imeda kõik sugu pinnase või ükskõik, mis materjali laavateelt või siis tulekahjude kustutamiseks oli selline võimalik manada vihmasadu välja ja kui eelnevalt siis mainisin, et oli siis selline võime, kus siis sain šamaaniga vett tõrjuda, oli ka selline võime nagu siin allpool külas ka võibolla tähele panite, kus oli punane lipukene veel sellel tootemil peal, et see küla, no praegu on seda näha, seda küla, siis saab ka tuld tõrjuda, seal on nii punane kui sinine lipp, ehk siis sellest ei saa laava üle voolata, šamaanil on need võimed ja ütleme nii, et praegu oleks selle arvustusega siis nii pikaks see jutt, et ega väga palju sellest levelist nüüd juurde rääkida ei saa ja väga palju pikemaks seda videot ka venitada ei taha, aga hetkeseis on siis see, et olen kätte saanud siin just parasjagu neljanda tootemi, selles levelis oli neli tootemit ja nüüd jääb siis eesmärgiks see, et minna päris lõpuportalisse. Kui nüüd vaatasite kogu selle video jooksul ekraani, siis nägite, milline maastik välja näeb ja nüüd on näha tegelikult sellist suurepärast muutust, et sain neli tootemit kätte, hakkavad jälle mängima siuksed iseeneseslikud loodusjõud, tuleb vihm peale, vulkaani pursked kaovad ära, praegu lähevad siis viimase tootemi juurde veel mul kaks šamaani, ehk siis tulekaitse ja veekaitse ja maastik on kardinaalselt muutunud võrreldes sellega, mis ta ennem oli. Ja kui võrrelda jah, siis alguspilti, lõpupilti, nüüd siis fluuts, ehk siis üleujutus, siis oled sellises keskkonnas, kus tundub, et elu käib, kõik muutub ja kõik on selline dünaamiline ja ei sõltu ainult sinust kui siis sellisest loodusjõust või siis suguaru poolt tekitatud müstilisest abilisest, vaid ka loodus muutub ise ja selles ka tegelikult tausalt öeldes tegijate ja ikkagi müts maha, et väga hästi õnnestunud selline looduse muutmine. Arvestage seda, et need kaks küla, mis on praegu kraatrites, olid enne täiesti maa peal nii palju siis laavat voolas sealt mööda. Selline mäng siis oli. Jälle siuke täitsa meeldiv ajaviide ja egas midagi. Tänan teid vaatamast. Toots olen, toots olin ja varsti jälle.